Yeah yeah people Nha nha sabi Mais um flop CKLAS Negócio está na caminho de estúdio Hoje é estúdio time E tem um convidado especial Rei especial Que está atrás de mim Nha sa ta txeka Eda Eda Sanchez Futuro Lopi Family Dja nha sabe, nu sta trabadja la na Q, Q Studio, faze nos kuza ki nu gosta di faze, pripara nha album, Stórias di Paranoias, Stórias di Aventuras, dja nha sabe modi, nhos ba ta sigi, nu tene txeu novidadi pa nhos. É pesual, dja nu sta na studio, Quartel Studio, Jeeps in the house, dja nu sabe modi, ta pripara trabadju di oji sábadu, nu tene. JC Vencedor. Ah, bo Bill, JC geração 90, nu sta di tudu na quartel oji, ben prepara pa nu kumesa trabadja, i nu tene tanbe li Ka meste introduson, Eda Lopi, Eda Sanchez, you know, nu tene más un li. Ah, bo Bill, Moscorp in the house, aka Yaga Yaga Sounds, you know, nu sta tudu na quartel, men dexa nhos odja un kuzinha di kuze ki nu sta nel, you know what I'm saying? Nu sta busy busy so na pripara, so na trabadja, konpu novu studio you know, novu muvimentu i automaticamenti nos korpu sta li na li na cockpit nu ve ta trabadja muvimentu i é si ki nu ta sta dia interu. Quartel Studio, Cicatriz Entertainment Music Group, Grog Music, Yaga Yaga Sounds. E nu sabe mal. É não, pessoal. Bra. Até próxima. Bra.